Ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, leej twg los yeej xav paub hais tias yus tus txij nkawm puas yuav muaj nyiaj nplua nuj. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ob peb txog kab teg yuav muab coj los qhia ua piv txwv rau peb sawv daws tau saib thiab tau ua kev kawm hais tias leej twg muaj txoj kab teg zoo ib yam cov uas kuv yuav qhia no, ces nws yuav tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj nplua nuj. Mas peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib leeg yeej muaj ib txoj koob txoj hmoo. Yus ib phaum phooj ywg no yeej muaj tus muaj thiab tus pluag, tab sis thaum mus xaiv txij xaiv nkawm tag lawm, muaj tej tug kuj mus tau tus txij tus nkawm txom nyem, ho muaj tej tug kuj tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj. Yog li ntawd kev ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no zoo ib yam ib txoj kev uas tsaus ntuj nti ntawm ko taw xwb. Koj yeej tsis paub hais tias tom ntej yuav muaj qhov taub los yog yuav muaj dab tsi. Hnub no koj lub neej yeej muaj nyiaj nplua nuj ntag, tab sis tag kis koj lub neej yuav txom nyem los kuj lav tsis tau. Yog hais tias hnub no koj muaj ib tug phooj ywg uas nws txom nyem, los tsis txhob mus hais lus saib tsis taus nws, tsam ib hnub twg nws lub neej muaj nyiaj nplua nuj, es koj tus kheej ho rov qab txaj muag rau nws. Yog li ntawd txhawm kom txhob nkim lub sij hawm, peb sawv daws mus saib ua ke tau. Txoj thib ib, zoo ib yam sab tes kuv muab coj los piv txwv no, mas peb ua neeg nyob feem ntau yeej muaj peb txog kab teg, zoo ib yam peb txog uas kuv kos liab liab no. Tab sis yog leej twg muaj txoj zoo ib yam txoj uas kuv kos daj daj no, ces nws qhia tau hais tias koj yuav tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj nplua nuj, thiab nws yuav pab tau koj tsev neeg tawm ntawm txoj kev txom nyem. Txoj thib ob, zoo ib yam txoj uas kuv kos daj daj no, los nws kuj qhia tau hais tias koj yuav tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj nplua nuj. Txoj thib peb, zoo ib yam ob txog ua ntej uas kuv muab qhia ntawd, tab sis nws ho muaj tag nrho ob txog nyob ua ke, zoo ib yam ob txog uas kuv kos daj daj no. Mas hom kab teg no yog leej twg muaj los nws kuj qhia tau hais tias yus yuav tau tus txij tus nkawm uas muaj nyiaj nplua nuj dua yus, thiab yus tus txij tus nkawm ntawd nws yuav yog ib tug neeg uas muaj hauj lwm zoo ua. Tab sis ua ntej yus yuav tau tus txij tus nkawm ntawd los, mas yog yus mus txeeb ntawm luag lwm leej lwm tus li los ua yus tug xwb. Yog hais tias leej twg muaj cov kab teg zoo ib yam peb txog uas kuv muab piv txwv qhia no, ces tus tib neeg ntawd yuav tau tus txij tus nkawm muaj nyiaj nplua nuj. Tab sis yog koj xav paub hais tias nws yuav tshwm sim nyob rau lub sij hawm twg, zoo ib yam sab tes uas kuv muab piv txwv no, mas yus xam yus lub hnub nyoog 1 xyoos pem tuaj mus txog 70 xyoo nram no. Yog muaj nyob rau hauv lub nrab no ces yeej yog nyob rau ntawm 30 xyoo ntawd, zoo ib yam daim duab uas kuv muab kos no. Yog li ntawd kuv tsuas saib kab teg los xaus li no xwb. Yog hais tias tus tub tus ntxhais twg ho muaj cov kab teg zoo ib yam cov uas kuv tau hais los no, ces kav tsij rau siab ntso ua koj txoj kev zoo, xyaum ua ib tug neeg tshim txiaj, es koj tus txij nkawm zoo zoo ntawd nws yuav nyob tos koj. Ho yog hais tias leej twg ho tsis muaj txoj kab teg zoo ib yam cov no, los kuj tsis txhob maj tag txoj kev cia siab, vim hais tias kev saib kab teg nws haj tseem muaj ntau txoj uas zoo yuav saib ntxiv. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis nkag los koom kuv nyob rau zaum no. Vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.